Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Hēvani. Potu folofola: Mātiu vahe 10, veesi 6 ki he 7. Ka mou ō muʻa ki he fanga sipi kuo mole ʻi he hako ʻo ʻIsileli. Pea ʻi hoʻomou ō, mou fanongonongo ʻo pehē, Kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo hēvani. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Tamai, fakafetaʻi ko e fakamanatu pea mo e fakahinohino ʻa e folofola. ʻIo, kuo ofi ʻa e hoko mai ʻa e ʻAfiona ke fakamaau ʻa māmani. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke u moʻui mateuteu, ke u ʻā mo leʻo he kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo hēvani. Tala mai ko e feituʻu ko hono hala ko e koula ʻatā, pea ko e feituʻu ʻo e nonga mo e fiemālie. ʻIkai ha tangi pe ko ha mamahi, ka ko e fiefia pē mo e hiva ʻa e kau ʻāngelo. ʻEiki, ʻoku ou fakaʻamu ke u kau mo au he nofo hēvani. ʻIkai ke u fie ʻalu au ki heli, ka ʻoku ou ʻumisi ki he nofo hēvani, ke u kau fakataha mo haʻa Kalisitiane he hiva mo e taʻefietuʻukua ʻa e fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke fie ʻalu ha taha ia ki heli. Ko e fakatokanga ʻo e ʻaho ni, mateuteu he kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo hēvani. Lotu maʻu pē ki he ʻEiki, faingamālie kotoa pē hoʻo moʻui, pea ʻe fakaai ʻe he ʻEiki siʻo ngaahi fiemaʻu. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.